Bore da bawb, a chroeso i Gaernarfon. Tref oedd Sadwrn dwytha yn effeithio gyda threlew ym Mhatagonia o ble dwi'n newydd ychwelyd ac wedi cael trafodaethau hynod ddifyr efo gwleidyddion yno. Gobeithio bydd ymweliad y gynhadledd hon a thre Caernarfon yn ysbrydoliaeth i ni oll, a hynny ar sawl lefel. Yma yn Arfon, mae Plaid Cymru wedi cynrychioli'r bobl ers 1974 yn San Steffan, a da gweld Robin Lewis yn sefyll yn 1970 gyda ni heddiw. Edrychwn ymlaen at, weld Hywel Williams yn cadw'r sedd gyda mwyafrif sylweddol yn yr etholiad ar y 7fed o Fai, ac mae'n dda gen i fanteisio'r y cyfle yma i dalu teyrnged i'r gwaith mawr y mae Hywel wedi ei wneud ar ran etholaeth Arfon, ac yn arbennig i'w longyfarcho ar ei fuddugoliaeth ddiweddaraf yn y frwydr arweiniodd ganddo a Siân Gwen Lluan i gael y gwifrennau trydan newydd o dan y fennau a ddim i hagru'r tirwedd rhyfeddol un o safleoedd hyfryta Cymru. Llongyfarchiadau Hywel. Fe ddylai llwyddiant Hywel yn hyn o beth fod yn ysbrydoliaeth i'r blaid yn Ynys Môn hefyd i sylweddoli gwerth o gael aelodau seneddol Plaid Cymru sy'n ymgyrchu gyda'r bobl a sydd yn gweithio'n effeithiol tu cefn i'r llenni yn San Steffan fel y gwn y bydd John Rowlands fel aelod seneddol Môn yn ei gyflawni ar ran i bobl o. A dyma'r math o aelodau seneddol effeithiol, y caiff Dwyfor Meirion efo Liz Saville Roberts, y caiff Ceredigion efo Mike Parker, ac Ia Llanelli efo Vaughan Williams, ac yn ei dau y Scarlett efo i ymlaen heddiw. Ac wrth gwrs, gorau oll os allwn ni ennill mwy, mae gennym ni ymgeisyddion o safon o ledled Cymru yn yr etholiad. Ac mewn blwyddyn, bydd Siân Gwen Lluan yn ymgyrchu gael ei hethol fel olynydd i Alun Ffred yma yn Arfon, a dymunaf yn dda iddi hi, a diolch i Alun Ffred am yr holl waith ers 2003. Ac ai hefyd ddymuno'n dda i Elfyn Llwyd wrth iddo fo ymddeol eleni ar ôl cyfraniad mor sylweddol i'r tîm seneddol i Gymru ac i Blaid Cymru. Gyfeillion, mae'r gynhadledd hon yn agor ymgyrch o'r math na welwyd erioed o'r blaen. Yn sicr ni welwyd unrhyw etholiad San Steffan pan fydd llwyddiant y blaid mor gwbl angenrheidiol ar gyfer rhagolygon Cymru. Mae'r hyn a ddigwyddodd yn yr Alban dros y misoedd dwytha yn arwain at posibilrwydd real. Mae ein grŵp seneddol ni yn San Steffan sy'n cynnwys ar hyn o bryd 6 AS o'r SNP, 3 AS Plaid Cymru a Caroline Lucas o'r Gwyrddon. Mae dyma'r grŵp fydd yn cynyddu fwyaf o unrhyw grŵp seneddol. Mae'r pola yn awgrymu y bydd gen yr SNP dros hanner seddi'r Alban. Yn wir, mae'r Daily Record ddoe yn sôn y bydd ganddyn nhw 56 allan o'r 59 sedd yn yr Alban. Mae'n hynod debyg, yn yr amgylchiadau hyn, mae'n grŵp ni fydd yn dalafantol yn y Senedd newydd, ac felly mewn safle unigryw i ddylanwadu ar y Llywodraeth nesaf. Yn sicr ddigon, bydd yr SNP yn mynnu i bod nhw'n cael manteision cyfansoddiadol ac economaidd i'r Alban, trwy ddefnyddio ei grym yn y Senedd newydd. A mae'r neges i etholwyr Cymru yn gwbl foel. Os ydym ni am gael manteision cyffelib i Gymru, mae'n hollol angenrheidiol i ni gael y nifer fwyaf erioed o aelodau seneddol Plaid Cymru. O lwyddo yn hynny o beth, gallwn fanteisio ar gyfle aruthrol. Pe bai yn methu, bydd Cymru yn talu pris ofnadwy o gael ei hanwybyddu wrth i holl drafodaethau y Senedd newydd ganolbwyntio ar agenda ac anghenion yr Alban. Gwyddom bellach fod yr SNP yn mynd i mewn i'r etholiad hon i ennill o fewn y 5 mlynedd nesaf ymreolaeth, neu i ddefnyddio'r hen derm sydd yn nawr yn ôl ar rig yr agenda wleidyddol Home Rule i'r Alban. Golyga hyn, Senedd gyda phwerau llawer cryfach na rhai sy'n bodoli ar hyn o bryd, y nod fyddai i gael rheolaeth i bobl yr Alban dros bopeth ac eithrio materion tramor amddiffyn y bynt ar frenhiniaeth. Ac yn ddiau, gall hyn arwain i'r Alban gael annibyniaeth. Ond dydy hynny ddim yn debyg cyn 2020. Ond mae ymreolaeth gyflawn gan gynnwys rheolaeth gyllidol, fiscal autonomy, bron yn sicr o ddigwydd.
Ac wrth i ni ystyried hyn, gallwn weld fod Cymru yn sefyll ar groesffordd. Mae yna ddau ddewis ar agor i ni. Y cyntaf yw fod Cymru yn dilyn yr Alban, a mynnu yn bod ninnau hefyd yn cael rheolaeth gyflawn dros yn bywyd bob dydd o fewn Senedd Gymraeg, Senedd Rymus, a'n bod yn cael ein cyllido i'r math graddfeydd ac mae'r Alban heddiw yn cael ei chyllido gan San Steffan. Dyna un dewis, a dwi'n ymddiheuro dim am atgoffa pawb pe bai Cymru heddiw yn cael yr un adnoddau pen o boblogaeth ar gyfer y cyfrifoldebau sydd wedi'i datganoli o Lundain i Gaerdydd, mewn cymhariaeth â'r rhai sydd gan Senedd yr Alban, byddan ni yn derbyn eleni 1.2 biliwn o bunnoedd ychwanegol. Dyna i chi 400 punt y flwyddyn ar gyfer pob dyn, dynas a phlentyn yng Nghymru. Arian a alla sicrhau wasanaeth effeithiol o ran yn ysbytau a'n meddygon, cyllid digonol i gynnal yn ysgolion a'n colega, a'r adnoddau sydd mor angenrheidiol i'n cynghora i ddarparu gwasanaethau gofal ac i gynnal y ffyrdd, ac wrth gwrs i adeiladu cryfach economi. Mae'r Alban wedi cael addewid a bydd yn derbyn y lefel bresennol o gyllid gan San Steffan o hyn i dragwyddoldeb. Os ydy cyllid o'r math yn addas i'r Alban, pam yn enw pob rheswm yda ni yng Nghymru yn cael yn hamddifadu o'r adnoddau angenrheidiol hyn. Onid ydy hyn yn adlewyrchu'n drychinebus ar fethiant y Blaid Lafur fel llywodraeth rhwng 1997 a 2010 i ddarparu setliad cyllidol teg i Gymru. Ac onid ydy hwn dangos diffyg arweiniad llwyr gan y llywodraeth geidwadol o fod wedi methu ag unioni'r cam dros y 5 mlynedd dwytha. A mae rhaid i'r democratiaid rhyddfrydol hefyd ysgwyddo rhan o bai am hyn. Dyn a wyr, mae'r llywodraeth Lafur yng Nghaerdydd wedi wneud digon o gamgymeriadau wrth Lywodraethu Cymru. Ond ni elli disgwyl iddyn nhw ddarparu gwasanaethau o'r math sydd ar gael yn yr Alban os ydyn nhw ddim yn cael yr adnoddau. Rhaid i un neges fynd i bob cwr o Gymru yn yr etholiad hwn yn mynnu cyllid teg. Ac erbyn hyn, yn sgil datganiadau'r dyddiad dwytha, mae'n gwbl glir na fydd unrhyw un o'r bleidiau Llundain yn fodlon cynnig i Gymru adnoddau cyffelib i'r hyn sydd yn mynd i'r Alban. Gadewch i ni roddi'r neges i bwy bynnag ydy canghellor y trysorlus yn y Senedd newydd. Our message to the next Chancellor is this. We are sending from this conference and from this election in Wales a clear, unmistakable demand to Westminster that the people of Wales insist on parity with Scotland in the allocation of financial resources in the new Parliament. It is only Plaid Cymru's programme in this election that puts such a message centre stage. So we appeal to the people of Wales, to every single voter in Wales, to consider just how their own personal and family self-interest requires us, compels us to secure adequate resources for our healthcare, for our education, and all the other devolved services. The needs of every single voter in Wales demands that we achieve a just settlement. And it's only Plaid Cymru's vote in this election that conveys that message unmistakably to the new Parliament at Westminster. A clear message demanding a new deal for Wales, which is long overdue, and for which every voter in Wales has an opportunity to support in this election. Felly, ag a fi wneud yn glir, i wy bynnag sy'n disgwyl arwain y Llywodraeth yn Llundain ar ôl y 7 o Fai, y bydd unrhyw gefnogaeth i'w cadw mewn grym yn ddibynnol a sicrhau heb oedi darpariaeth cyllidol newydd i Gymru. Ac mae'n dda gen i ddatgan i'r gynhadledd yn bod ni wedi cael dealltwriaeth gan ein cyfeillion yn yr SNP a byddan nhw hefyd yn cefnogi i Gymru gael setliad cyllidol cyffelib i'r hyn sydd ar gael i'r Alban heddiw. Ond nid materion cyllidol yn unig sydd yn yfantol yn yr etholiad hwn. Mae'r holl berthynas rhwng gwledydd Prydain o dan y chwyddwydr. Bydd mesur i gryfhau ymreolaeth yr Alban yn dod ger bron y Senedd newydd pwy bynnag sy'n llywodraethu. Bydd cyfle yn codi i sicrhau strwythur newydd yn yr ynysoedd hyn, ble mae Cymru, Gogledd Iwerddon, yn ogystal â'r Alban,
yn cael ymreolaeth gyflawn dros ein materion mewnol, a Lloegr hefyd, os dyna yw ei dymuniad. A bod Senedd Prydain efallai wedi ei hailwampio'n llwyr gan ddefnyddio yr ail siambr cwbl etholedig fel Senedd Ffederal Prydeinig, gyda chyfrifoldeb dros amddiffyn a dros materion tramor a dros y bynt, gan gynnwys cyfartaledd adnoddau i warchod safon gwasanaethau ym mhob rhan o'r ynysoedd. Dyna un dewis all ddeillio o feddwl o'r newydd am yn cydberthynas yn sgil chwyldro'r Alban. Ond nid y dewis adeiladol hwn yw'r unig opsiwn. Mae'n bosib y gwelwn strwythur newydd ar gyfer Llywodraethu Prydain sy'n trin yr Alban fel achos arbennig, fel amgylchiadau unigryw, a sy'n arwain at greu Senedd bwerus i'r Alban gyda gweddill Prydain yn ffrytian ymlaen gyda'r math o strwythurau anghyson, canoledig, aneffeithiol ac yn nghyd-destun tirauglwyddi gwbl anemocrataidd sy'n bodoli heddiw. Os yw'r Alban yn cael ei thrin fel eithriad, fel sefyllfa unigryw, ac nid fel partner gyda Chymru a Gogledd Iwerddon, fe welwn yr Alban yn adeiladu ar y cyfle ac yn dod yn wlad sydd 3/4 annibynnol, ond nid yn annibynnol llwyr. A'r oblygiadau i Gymru yw y byddwn ni'n cael yn trin fel rhanbarth Saesnig. Dyna yw'r agwedd llawer o bobl yn Llundain tuag at Gymru, byth oddi ar 1536, a mae'n hen bryd i'r agwedd sarhaus hwn ddod i ben. Yn yr etholiad fis Mai, dim ond pleidlais Plaid Cymru fydd yn gwneud y gwahaniaeth i sicrhau fod Cymru'n cerdded ysgwydd wrth ysgwydd gyda'r Alban, at setliad cyfansoddiadol teilwng o'n genedl, ac nid llithro nôl i ddioddau polisia aneffeithiol, cyllido anigonol a rhagolygon anobeithiol, fel cefndar tlawd Llundain sy'n dipyn o embaras i bawb. Mae hyn yn gofyn i bob un ohono ni dorchu llewis i gael y bleidlais ucha erioed i Blaid Cymru. A ble ar ni'n sefyll ar hyn o bryd, yn y broses o sicrhau cyfle newydd yn y Senedd newydd. Dim ond wythnos yn ôl, fe gawson ni ddatganiad mor eithriadol o siomedig gan yr ysgrifennydd gwladol, a oedd wedi arwain pobl Cymru i ddisgwyl llawer mwy. The bitterly disappointing statement by the Secretary of State for Wales last week encapsulates the total lack of vision and resolve amongst the London-based parties. Back in October, fresh from the inspiration which he clearly had experienced in the Scottish referendum, Stephen Crabb stated in an address to the Institute of Welsh Affairs the following words: "The Scottish referendum campaign has further energised the debate about further powers that should be devolved to the individual nations of the UK. People want a stronger voice over their own affairs. It is unmistakable in Scotland. It is palpable in Wales. And it's a sentiment that cannot and will not be ignored. And I am determined that Wales should not play second fiddle in the current debate on devolution." Yes, those were brave words. Almost a rallying call back in October. But where do they stand now? What we've seen in the last week is a race to the bottom, a settling on the lowest common denominator, and allowing every recalcitrant London-centric politician to wield a veto that has undermined the carefully balanced package drawn up by the Silk Commission. That commission deliberately sought political compromise to put forward a united front. Plaid Cymru took its place on that commission and, in good faith, entered into the give-and-take discussion, accepting a compromise that was well short of our ambitions. And I pay thanks to Araith Dafydd Wigley for his great work on that commission. We agreed to that compromise on the understanding that the other parties too were willing to settle on an outcome that was not identical with their own party programme, but which gave a basis for a united way forward. Now we find that not only Plaid Cymru, but more importantly Wales itself, has been sold short in last week's declaration, whereby so many of the Silk proposals have been cynically tossed down the river as if they'd never happened. So Wales is not, on the basis of the Crabb Declaration, going to get anything like the substantial package now being offered to Scotland. We are not going to get powers over the police forces of Wales
as unanimously recommended by the 4 police forces to the Silk Commission and unanimously recommended by the Commission itself. Likewise, we're not going to get control over the prisons in Wales. We're not going to get devolution of funding for Network Rail to Wales. We're not going to get the devolution of drink-drive limits in Wales. We're not going to get a Welsh Crown Estate Commissioner appointed by the Welsh Government or a Crown Estates Office in Wales. We're not going to get responsibility for the funding of S4C devolved to the Assembly or the appointment of S4C authority members agreed by the Welsh Government. We are not, incredibly, going to see the devolution of youth justice even. It's blocked by both Labour and Tories alike, as was responsibility for prison and probation services. The Tories have blocked laying the foundation for devolving the court service and judiciary over a 10-year period, and we're not going to have competence on the accountability of the Equality and Human Rights Commission devolved to Wales. All 9 of these are matters which were unanimously recommended by the Silk Commission and which have been blocked either by the Labour Party or the Conservative Party or both. They have been able to do so in Wales because they think that politically, unlike Scotland, they can get away with it. How on earth can you, Mr. Crabb, claim as you did last October that you were determined that Wales should not play second fiddle in the current debate on devolution? The only way Wales is going to walk forward shoulder to shoulder with Scotland is if the people of Wales put the same faith in Plaid Cymru as Scotland has put in the SNP. Felly, wrth fynd I fewn i'r etholiad cyffredinol, rydym eisoes wedi dangos be mae'n bosib I Blaid Cymru a'r SNP y gyflawni trwy'n gweithio gyda'n gilydd. Fe gynhaliwyd I ddangos sut mae llymder, austerity yn anerbyniol ac mae'n rhaid cael ffordd gallach, fwy trigarog lles ein holl bobloedd, fel y soniodd Leanne yn ei haraith ysgubol ddoe. Fe ddangoswyd fod aelodau seneddol llafur yn hapus I bleidleisio gyda'r toriad I gefnogi cyfnod bellach o lymder economaidd ar ôl yr etholiad. Ein grŵp ni hefyd a roddodd gerbron y cynnig I wrthod adnewyddu Trident ar gost o 100 biliwn o bunnoedd dros y blynyddoedd nesaf. Ar blaid lafur aeth unwaith eto ysgwydd yn ysgwydd gyda'r toriad yn y pleidlais dros barhau I wario ar arfa niwclear a all ddinistrio'r byd. A'n grŵp ni ac yn arbennig gwaith Jonathan Edwards a sicrhau bwera dros ffracio i'r cynulliad cenedlaethol. Erbyn hyn, mae amgenach ddewis nid yn unig I bobl Cymru a phobl yr Alban, ond hefyd I bobl Lloegr. A mae'r rhaid ymwrthod ar pleidiau Prydeinig sydd wedi methu mewn modd mor drychinebus. Y toriad a'r democratiad rhyddfrydol sydd wedi ein gadael I lawr dros y 5 mlynedd dwytha, a'r blaid lafur sydd yn ymddangos fel fawr fwy na llond trol o bolisia ceidwadol yn rhedeg o gwmpas y wlad mewn bws binc. Ar y 7th o Fai, mae cyfle ym mhob sedd yng Nghymru I bobl gefnogi ymgeiswyr Plaid Cymru, I ddangos fod Cymru'n mynnu gwell ddyfodol. Mewn nifer o seddi, mae gan ymgeiswyr Plaid Cymru pob siawns o ennill. Fel y blaid sy'n sefyll dros gyfiawnder cymdeithasol o fewn ein gwlad, a chyfiawnder cyllidol un gwlad. Y bleidlais dros Blaid Cymru yw'r unig bleidlais yn yr etholiad hwn sy'n gwneud synwyr i'r pleidleiswyr, i'w teuluoedd ac i'w cymunedau ledled Cymru. Apelia felly I bawb yn ein gwlad, pawb sydd ar unrhyw adeg yn y gorffennol wedi pleidleisio dros Blaid Cymru, I ddod ynghyd unwaith eto, ac apeliaf yn arbennig i'r to ifanc, I gymryd yr un penderfyniad gyda'r un dewrder a phobl ifanc yr Alban, gan weld fod dyfodol eu teuluoedd eu cymunedau yn eu dwylo nhw ac I fyny I bod nhw'n cael yr adnoddau angenrheidiol I lunio gwell ddyfodol trwy bleidleisio yng Nghymru dros Blaid Cymru. Gyda'n gilydd, fe safwn ni, ac ia, fe safwn, yn ddigam syniol dros Gymru ar y 7th o Fai. Diolch yn fawr.